Seanmuid ag Féile an Tí Oscailte an Open House Festival a Lár Feirste tá imeachtaí éagsúla ceáil ag tarlú ar fud ceathrú na hardaglaise an teachtain seo, agus is tí sa John Hewitt an nacht tá an grúpa Fidil ar an Arden. Tá sé ag galúí fo láthair, raithimid isteach an cainte leo. Ag an Open House in North, Tí John Hewitt and seo agus súla gig mai bhí man seo ag gig better sé sharp líanahan Kieran Turish agus Dermot McLaughlin agus Danny Meehan léach mór de chuid Fidil ar Tír Chonaill hanig sin nóálas London agus sinna headway walk me agus bís hashtag Maria Valleys bala cléile ag an seo agus sort levain seo is de Kieran agus sort súil go mór leis agus fásta tá chud mhór teile agam san seo mBéal Feirste agus caird agus súil piece of crack. So tá trúr agan sa bana Fidil tá Aidan O'Donnell, Duncan Neely, Tim McGeehan na sar drags, ma hénas cos cléidín I dór. Trúr Chonaill Ínta forrast agus sinne mit de lig ceol Fidil ar Tír Chonaill agus sin rud sama ganne. Tá gum sa réidan le better sé sharp bliana tá mid sinne mig Féilte agus tá go ragar neart san éhi máil san éhi ácha dína se bheith ag Fidil ar Tír Chonaill ar na glantaí agus ag nácáil ceile agus bhaine mit soltaí an tasta sin. Sin rud tarálas agan, sin rud test agan. Ní mais a bí duine bheith denú ceáil reggae na ní lálas man scáir a gine. Tá test agan rud a test agan, so tá go mai gan ebrú leis sin agus rud I enú maithas sin agus sin rud sama gan. Agus ba tá sama gan rud leanna se réig. An CD seo Fidil a trí. Sna plug mai da sin déantanis, but hanig sin má better mean sound is way hard agus tá gidí lein